Ja nyt siis on Erik Mängija. Hallo! Tere! No tervist, kes räägib meiega? Aivar. Aga hea, me keerame raadio kinni. Olete valmis? 400 eurot. See on suur raha. On. On. Ja ega polegi muud, nüüd inimpallid, armsad inimpallid, helistage meile. Ja meie tänane mängija peab ära arvama, kas järgmine helistaja on mees või naine. Ütleme, et mees. Nii, helistaja on siin, tervist. Mees. Väga hea. Aitäh mehele, inimpallile. Esimene pall on pihta läinud. Tuletame meelde, et kui eetrisse jõuab kolmas pall, siis talle on ette nähtud ka lotopiletid. Igal juhul olenud ta selles, kas meie nii-öelda päris mängija võidab või mitte. Nii, egas midagi, pakkuge järgmist helistajat, mees või naine? Ütleme, et teine on ka mees. Teine on ka mees ja siin on helistaja ja hei! Mees! Jaha! Väga hea! No nüüd, muideks nüüd tasub helistada igal juhul kõigil, sest et see, kes nüüd helistab, talle on igal juhul meil lotopiletid ette nähtud. Kolmandale inimpallile alati lotopiletid. Aga meie määrane mängija peab nüüd ütlema järgmise, kas see on mees või naine ja sellest sõltub, kas tuleb 400 eurot täna või ei tule. No mis te arvate? No teeme nii, et on kolmas ka mees. Teeme nii, et kolmas on ka mees ja siin on helistaja. Tervist! Tere! Tere oine! Fail! Oh, no way!